Oke teman-teman, ini adalah pertama kalinya dan hari pertama saya nge-vlog ya, motor ya. Dan kebetulan di sini saya punya sedikit keberangkatan. Teman-teman kenalin dulu, ini jet pribadi saya ya. Tentunya bukan yang ini, kalau yang ini mah anak juri. Ini jet pribadi saya ya, jadi saya mau pakai ini. Kita langsung gaskan saja. Yuk. Oke, kita gaskan. Jadi gitu. Jadi saya tuh pada saat tanggal 22 saya kan ngekos ya, baru ngekos dong. Terus saya pakai kosan selama 5 hari sampai tanggal 8 Februari. Nah, di tanggal 9 saya itu berangkat ya ke Bali, baru pulang kemarin ya. Kemarin malam tuh saya coba ke kota ya, ke kota. Waktu saya masuk kamar, tiba-tiba udah ada yang tidur, udah ada yang istri. Padahal masa tanggal saya untuk menemani kamar itu masih lama. Tiba-tiba ada yang istri ya. Akhirnya saya mencoba sampai mau ketemu sama pemiliknya. Dia ngobrol yang ada, jadi pada saat nanti ngobrol saya nggak ngerti juga ya. Oke, itu mungkin sedikit kurang profesional ya pemiliknya. Kemungkinan besar juga pada saat saya nggak ada di kota itu pemiliknya bisa masuk ke kamar saya tanpa bilang-bilang. Rubah ketik. Pertama kali nge-vlog kayak gini.
biar jam 12. Nah udah kali ya berangkat kerja aja buat
Oke. Teman-teman, ini udah selesai ya untuk penelisasannya. Jadi kita langsung gaskan lagi pembahasannya. Tadi kita berangkat main sedikit bercerita tentang prosesnya. Udah lama jomblo. Ya apa saja lah, kita juga udah siap berangkat. Sekarang kita kalau pakai raki banyak yang liatin, dan ekspresi yang liatinnya itu mungkin ada yang dalam istilah bilang mungkin ada juga yang bilang bang satunya progresif. Jadi itulah saya takut tadi. Jadi kita tadi itu